Yes, sir. Good morning, sir. Good morning. How you dey? Yes, sir, I dey fine o. How work? Fine, fine. You go settle officer today now. Officer, officer, please. Today I no carry o. I no carry. No market. So you no carry, you no go settle me? No be say I say I no market since when I dey. I think I dey settle every day, but as of today, officer, please, I no carry. If I dey come back, I go settle you, but as of now, I no. That means I no go chop today now. You wan make officer dey hungry today, ba? Officer, you dey chop always o. No be today own go kill you now. You wan make I arrest you? Officer, if na to arrest, arrest me now. I no carry. You wan go prison? Na any action that you want to take to me, you can do it. But as of now, I no carry anything. If you need. Okay, okay. Oya, take your church man settle me. Make you dey go. Officer, no be I no tell you say I no want. If I dey come back, I go settle you. But as of now, I no carry. If I arrest you now, e go too bad for you. Just use your church man to settle me. Make I dey go. Officer, I no carry o. I no carry. Carry your wahala dey go. Make you no cause bad market for me. Carry your problem dey go. Thank you. Tell am say make he use him church man settle me. He no gree settle me. Now God don settle me. Wise man wey die for foolish man backyard. Make I pocket this thing for my pocket, jare. Don settle me. Carry your trouble dey go, make I officer go rest.